Tirondo yokuliye kiroko bojumbe ensemo yebunge ya Bonchari Musubati Purity Kirera nigo amukire chingwana cy'umunyakirgo w'ikyamagia ODM Gladys Wanga ecyabwatuka amatuko abwangoiga igoro yokobagana eserikali asebirengo bimeronge 5 igoro yemya y'ikyamagia UDA asobochoryo bonene buli bosyo mwaka w'ikiri bubere meronge 25 nebere okwana kurase ensemo yebunge yo Purity nigo akwanire ebirengere ebyo asangire n'abana inchi babonchari asalire eira yogocha guikirania oborayi obuya osobuya kibarabe bakomochora chari nonde bonchari gaiga konya gukwana n'abantu babonchari konya koigwe birengereri byabo igoro y'oburayi bogenderete na igoro ebintu biri batagete bikoru na abarayi baito na igura mangana mange bagukwana. There is a gap as a leadership yaito ere bonchari gaiga asa mangana bursary, mangana infrastructure, mangana empowerment, mangana ya youth empowerment and women empowerment. There is really a gap ase oborayi bore boniga ase bonchari ase igon bantumire banga kikishirire mbatagete change aiga bonchari na inde banchire nga ngotema bale oborayi bwo Musubati around yiga 2027 na nche na nerure nche mbakorere egasi ikero bagucha kongari bagedio akwaneire siasa ya national nero toigura mangana mange na omo chairperson bo ODM kwana Moisonde igoro ya 50-50 arrangement na echama cha UDA lakini nche kerengere kiane go chia somo chia person Musubati tosigete omo chia person ODM Musubati tosigete sana mo governor o Homa Bay kerengere kiane nkelingana kia seboniga let them hold their horses omorai bwense omosike William Samoei Ruto ara korera aba Kenya egasi segongo tebi kiama kia ODM mora irangora siasa ngare kare tuanche nyasaya obogima paka chinga kichiri tumago chaka kubanga mangana 2027. For now, let's give the president time to deliver on the plan.